Эцу хьайн ден, нений а, нахана юккъехь йолуш йолу церан цӀе ахь ларъяр. Хьовсалаш, хӀара чӀогӀа гӀиллакх ду шуна, ден, нений цӀе ю ахь ларъеш ерг. Цундела шен ден, нений цӀе яйар муьйлуш ву хьанехи кӀант. Иштта ву хьанехи кӀант боху шен ден, нений цӀе яйар, иза шен да-нанна вон хилар ду шуна, ткъа шен да-нанна вон хилар, иза хӀун ду вай дийцина, уггар даккхий къиношех ду иза. И хьайн да-нана дийна долчу хенахь, мелла АллахӀ Деле царна доӀанаш деш, царна могушалла йоьхуш, царна ийман доьхуш, царна ялсамане йоьхуш, царна къинхетам бар доьхуш, царна доӀа дар. Иштта дуьнен чохь долчу хенахь, нагахь санна хьан да-нана дуьнен чу дӀадаьллехь, хӀетте муххале а хьайн да-нана гечдар дехар. برهما بعد موتهما. Хьайн да-нана дӀадаьллачул тӀаьхьа тӀаккха царна дика хилар. И муха хир ду те аьлча, оцу хьан ден, нений хилла долуш долу гергарлонаш, уьш ахь лардар ду-кх.